Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Maaih, maaih Yesu, maengc maaih lamh kaux, kungx maaih you nzauh camv weic zuiz-mienh naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu, maengc maaih lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx, Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorx. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh, sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu, maaih haih duqv njoux, kungx Yesu nyei ziangh haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fih zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh, sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Mbuo gengh hiuv nyei fai oc, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, mv daan gorngv maaih siang-maengc, maaih ziangh maengc hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh maaih Yesu ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Yesu nyei nziaamv. Se gorngv mv maaih Yesu nziaamv nzaaux mbuo, mbuo mv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac weic zuqc Yesu nzaaux mbuo nyei nziaamv, mbuo zipv Yesu daaih liuz Tin-Hungh mangc mbuo. Mv gunv gorngv mbuo zuiz-mienh mv baac Tin-Hungh mangc buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo, buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh longx haic bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic, weic zuqc Yesu zoux nyei gong oc. ninh zoux zeiv nyungc-nyungc nyei ziouv. Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc gengh peix fuqv mbuo horngh haic. Ceng Ziouv ninh gengh puix duqv ceng. Yie jangx taux Ziouv saau maaih hingh en cing, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hiuv duqv nzengc yie hnamv nyei nyungc-nyungc. Mangc buatc Ziouv nyei qaqv, ninh nyei domh hatc maaz ninh gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv. Ninh bun mienh haih ginv, baamh mienh ginv maaih muangx ninh waac. Ninh mbuo zoux zuiz mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zaangc Diex bun Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Cing-nzengc nyei Yesu Giduc daaih zuoqc zuiz-mienh. Baamh mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh nyei njoux en, yie jangx taux Ziouv saau maaih hingh en cing, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv hnamv yie zuiz-mienh, siev maengc weic yie. Hnamv naaiv gengh zien hnamv. Tin-Hungh hnamv baamh mienh, ninh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo laanh zuqc hnamv laanh, weic mbuo zoux ninh nyei sai-gorx. Laengz zingh Tin-Hungh gengh korv-lienh, yie jangx taux meih saau maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hnyouv ndaauv hnyouv longx bun mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih zeix yie cuotv daaih, yie kungx zoux zuiz dorngc meih. Meih daaih zuoqc yie nzuonx, bun yie benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv zeix lungh ndiev mienh, Ziouv yaac zuoqc lungh ndiev nyei mienh. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 yiemc taux 24 yiemc. Philippians chapter 1, verse 21 to 24. Living for the Lord, ziangh weic Ziouv. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 yiemc mingh taux 24 yiemc. Mbuo buatc nzengc nor, yie doqc mbuo mangc jienv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 yiemc mingh taux 24 yiemc. Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux duqv maaih lamh longc nyei gong gauh camv nor, yie maiv hiuv duqv oix ginv haaix diuc gauh longx. Naaiv i diuc baeng jienv yie. Yie haiz oix mingh caux Giduc yiem gauh longx naaiv maiv maaih aqv. Mv baac yie ziangh jienv se weic meih mbuo gauh longx jienv jiex. Zoux nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziangh weic haaix dauh mbuo, maaih nyungc mbuo zuqc ziangh weic nyei oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei cing nyei, ninh se ziangh weic Ziouv. Yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo zuqc hnamv taux yie mbuo ganh nyei maengc, yie mbuo ziangh weic haaix nyungc? Ziangh weic haaix dauh? Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ih ndorm tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh Koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo maaih haaix nyungc zorv fai ni, maaih haaix nyungc nyauv fai ni, maaih haaix nyungc kuonx fai ni, maaih deix zueiz jienv naaiv zungv hnyouv mv henh fai ni, yie mbuo mv hiuv duqv. Mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Tov Ziouv Singx Lingh njiec daaih zaah mouz laanh mienh nyei hnyouv, koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac, haih muangx Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv dorh zunh nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, yie hnangv wuov nor gorngv, Zaangc Diex, bun yie mv duqv tipv, bun yie mv duqv pienx cuotv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh meih, laengz zingh meih nyei waac, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc nor zoux, mv baac Ziouv nyei waac mengh mengh nyei. Yie mbuo mouz laanh mienh, tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo haih ginv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ginv ei jienv Ziouv waac zoux. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mouz laanh mienh orqc, mbuo zuqc naaic taux mbuo ganh orqc, mbuo ziangh weic haaix nyungc? Ziangh weic haaix nyungc fai ziangh weic haaix dauh? Maaih deix mienh nor, yie hiuv duqv ninh mbuo dau nyei, yie hnangv nor naaic taux ninh mbuo nor, Baulo ninh dau mi'aqv. Ninh gorngv, yie ziangh se weic ziangh weic Ziouv. Mv baac mbuo ni orqc, mbuo ziangh weic haaix dauh? Ziangh weic haaix nyungc? Haaix nyungc zoux bun mbuo nyei maengc maaih mouz deix? Haaix nyungc zoux bun mbuo maengc a'ndorm jiez sin daaih mbuo oix mingh? Haaix nyungc gorngv bun mbuo hnangv janx nyei waac gorngv drive mbuo? Hnangv gorngv mbuo, haaix nyungc bun mbuo gorngv ih hnoi mbuo oix mingh, ih hnoi mbuo oix ziangh, haaix nyungc orqc? Maaih deix mienh ninh mbuo zueiz jienv wuov ninh mbuo dau, ninh gorngv, O, maaih ziex nyungc maiv lamh hnamv. Mv baac yie se gorngv mv maaih fu'jueiv naaic, yie zungv daaih mv oix ziangh mv baac lorqc. Maaih deix mienh nor, ninh mbuo dau nyei waac nor benx ninh mbuo nyei fu'jueiv orqc, weic zuqc ninh mbuo fu'jueiv naaic bun ninh mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, ninh mbuo ziangh naaic weic ninh fu'jueiv hnangv. Maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo auv ninh mbuo nqox, se gorngv mv maaih auv mv maaih nqox naaic, ziangh naaic, mv ziangh daaih zoux mv cuotv hnyouv daaih mv ziangh mv bei. Maaih deix nor ninh mbuo gorngv daaih ninh mbuo gong orqc, se gorngv mv maaih norm gong, mv duqv norm gong naaic, daaih yie zungv haiz mv oix ziangh aqv. Mv gunv mbuo weic haaix nyungc mbuo ziangh orqc, mbuo ziangh weic haaix nyungc fai weic haaix dauh, mbuo mouz laanh mienh mbuo oix dau, oix zuqc dau yiem mbuo nyei maengc nyei. Se gorngv mbuo haih dorh mbuo ganh orqc, mbuo nyei maengc, mbuo haih dorh mbuo mingh taux dongh nqa'haav laai dongh mbuo bueix jienv coux, fai dongh nqa'haav laai dongh mbuo tauv wuov diemv qiex orqc, yiem mbuo nyei maengc nor, se gorngv mbuo haih dorh mbuo ganh mingh wuov ndaangc hnangv nor, nqa'haav laai wuov diemv qiex fai tauv nqa'haav laai nor, mbuo haih dau duqv zuqc nyei, haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix, haaix nyungc mbuo oix ziangh weic. Daaih naaic hnangv nor nyei, nqa'haav laai wuov diemv qiex nor, mbuo oix gorngv mbuo ziangh weic haaix nyungc. Jiex daaih nyei jauv hnangv yie gorngv nor, mbuo mv haih yienc. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic, mv gunv haaix nyungc baac a'hnoi jiex daaih nyei jauv hnangv mbuo mv haih yienc mi'aqv nzuonx mingh. Mbuo zoux dorngc fai ni orqc, mbuo zoux piatv, mbuo zoux pien fai ni orqc, mbuo mv haih nzuonx mingh yienc aqv. Mv baac ih hnoi dongh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc, mbuo haih yienc mingh wuov douc. Mbuo haih ziangh orqc bun mienh gorngv haih, naaiv hnangv yie gorngv nor, haih jienv dongh gorngv bun mienh haih jangx taux nyei. Mienh se gorngv meih hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv meih haih mangc taux dongh meih nqa'haav laai diemv qiex yiem meih maengc liuz nor meih haih ziangh. Mv baac se gorngv meih gengh nzuonx seix mingh meih bueix jienv wuov benv orqc, mienh taux daaih mangc taux meih nyei maengc nor, mienh hnangv nor gorngv taux meih nyei maengc. Mienh gorngv nyei naaic zien nyei fai ninh mbuo oix zuqc gorngv-baeqc weic meih nyei maengc. Maaih camv nyei orqc, mienh ninh mbuo nyei fu'jueiv zuqc gorngv-baeqc taux ninh mbuo maengc weic zuqc ninh mbuo mv ziangh hnangv nor. Benx orqv nyei mienh mv baac ninh mbuo gorngv naaiv benx kuv mienh, benx longx nyei mienh. Mbuo dorng zuangx mbuo haaix dauh hiuv duqv benx orqv nyei mienh mv baac ninh mbuo gorngv naaic benx kuv mienh, mbuo zuqc hnangv nor gorngv weic zuqc ninh mbuo nzuonx seix mbuo mv oix gorngv benx orqc. Mv baac mienh hnangv nor yiem hnyouv hnamv taux mbuo nyei maengc. Mv baac gauh jienv jiex mv zeiz mienh orqc, Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv taux mbuo nyei maengc. Naaiv yiem mbuo maengc jienv nyei orqc. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc ziangh weic Ziouv. Mv zeiz ziangh weic mbuo auv, mv zeiz ziangh weic mbuo nyei nqox, mv zeiz ziangh weic mbuo nyei fu'jueiv, mv zeiz ziangh weic mbuo nyei gong, mv zeiz ziangh weic, mv gunv mbuo gorngv ziangh weic haaix nyungc baac, mbuo dau nyei waac naaic, oix zuqc ziangh weic Ziouv orqc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo ziangh weic Ziouv nyei mienh orqc, buo nyungc mbuo zuqc hiuv duqv. Ziangh weic Ziouv nyei mienh mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux mbuo nyei mouz deic. Da'nyeic nyungc orqc, mbuo zuqc maaih hnyouv hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc Ziouv yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo zuqc hnangv nor hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc Ziouv, mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Da'faam nyungc orqc, mbuo zuqc maaih hnyouv hiuv Tin-Hungh camv jienv faaux hnangv jiex mbuo haih daux gaux nor, hlo jienv mingh yiem Tin-Hungh. Diex hnoi mv lauh yie gorngv taux gorngv mbuo, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv hopv nyorx, hnangv hopv nyorx nyei mienh. Mbuo zuqc hnangv haih nyanc orv nyei mienh. Mbuo buatc fu'jueiv aqv, zinh ndaangc mbuo mv maaih nyorx bun hopv nor, mbuo nziuc ga'naaiv uix ninh mbuo wuov hnangv nor nyei. Mbuo mv zuqc zanc-zanc mienh nziuc zaa daaih uix bun mbuo orqc. Mbuo zuqc haih nziuc. Mbuo zuqc cuotv nyaah daaih nyanc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc orqc, ziangh weic Ziouv nyei mienh oix zuqc hiuv duqv maengc nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen. Maaih deix naaic ninh mbuo ziangh ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maengc yiem naaiv mouz deic orqc. Yietc hnoi jiex hnoi ninh mbuo gorngv, Aa, daaih la'guaih yiem hnangv lorqc. Meih naaic taux ninh mbuo hnangv nor, la'guaih yiem hnangv lorqc. Mbuo nyei maengc mv zeiz la'guaih yiem nyei aqv. Ih hnoi naaic mbuo mouz laanh mienh zuqc jiez sin daaih, mbuo zuqc gorngv, Yie maengc maaih mouz deic, Tin-Hungh bun yie maengc, bun yie mouz deic naaic haaix nyungc, yie zuqc hnangv nor ziangh, yie zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv orqc, mbuo mangc taux, Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh fai gorngv mbuo ziangh weic Ziouv nyei mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Maaih laanh zunh doz mienh oc, ninh mbuo heuc John Piper oc. John Piper ninh gorngv, Tin-Hungh nyei mouz deic bun yie nyei maengc se maaih hnyouv hnamv oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc caux maaih hnyouv orn-lorqc yiem Ziouv nyei njang-laangc. Mv dauh zunh doz mienh ninh zaah daaih ninh gorngv ninh nyei maengc ninh buatc taux naaiv mouz deic naaic hnangv nor. Mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo zuqc, mbuo nyei mouz deic yiem maengc naaiv, mbuo zuqc maaih hnyouv oc, maaih hnyouv hnamv oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc ziangh daaih bun mienh taaih Tin-Hungh, ziangh daaih bun mienh zieqv duqv mbuo nyei Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Da'yietv nyungc hnangv nor liuz, mbuo yaac oix zuqc maaih hnyouv orn-lorqc yiem ninh nyei njang-laangc. Naaiv hnangv nor yaac maaih camv nyei mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv maaih yaac orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei njang-laangc, yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz, yiem Tin-Hungh nyei qaqv, yiem gorngv sienx Tin-Hungh mienh. Maaih deix sienx Tin-Hungh daaih caux mv sienx zuqc daaih buatc mv ganh nyungc mi'aqv. Ninh mbuo buangh zuqc siec daaih buatc zoux fih hnangv nyei mv ganh nyungc. Buangh zuqc ninh mbuo maengc, ninh mbuo nyei buatc lungh ndiev nyei jauv oc, ninh mbuo lungh ndiev fai ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei world view oc, ninh mbuo mangc taux lungh ndiev daaih buatc haaix jangx hiuv duqv Tin-Hungh nor. Ninh mbuo mv maaih gorngv maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv baac nyei janx-doic ninh nyei hnoi ninh gorngv ninh caux ninh auv ninh buatc Tin-Hungh njang-laangc longx gorngv ninh mbuo i hmuangv cuotv siangx nyiemv duqv 60 lengh hnyangx oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo suiv dorngx. Liuz ninh mbuo an jienv biauv, ninh mbuo laangz zong nyei mienh maaic biauv duqv 6 hlaax nyeic maiv mienh longc, ninh mbuo an jienv ninh mbuo biauv hnangv, daux gaux tov Tin-Hungh gorngv tengx liuc leiz. Yietc norm buoqc zaangc zungv maiv maaih hnangv mienh longc mi'aqv. Liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix mingh nitv jienv ninh dorn mbuo oc, doix jienv ninh mbuo maaic ninh mbuo biauv hnangv, zungv janx zungv gaengh zoux sou sung. Ninh mbuo nyei dorn nitv jienv ninh mbuo dorn nyei biauv, nqa'haav nqaang norm biauv aengx kungx daaih. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo an jienv sou oc, ninh mbuo zoux jienv sou zungv mv buatc oc, mingh taux an jienv sou aengx janx gorngv ninh mbuo maaic bun ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv gengh buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux nyungc-nyungc gox ndongc naaiv, mv baac buatc Tin-Hungh buoz zoux daaih ninh mbuo zungv hiuv duqv hnangv nor zoux siangx nyiemv nyei. Ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc haic yiem Tin-Hungh njang-laangc. Ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv haaix nyungc baac ninh gorngv ninh buatc taux Tin-Hungh nyei orn-lorqc ndongc naaiv nongx. Naaic ninh mbuo gengh buatc Tin-Hungh buoz, mv zeiz nor caux mbuo yiem lauh gorngv naaic gengh mv haih mingh, mv haih leih, mv duqv hnyouv aqv, corc mv buatc Tin-Hungh buoz ndongc naaic nqaengc. Mv baac weic zuqc buatc Tin-Hungh buoz ndongc naaiv nqaengc naaic haih leih duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor ken. Mv dauh zunh doz mienh oc, ninh gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc naaic maaih hnyouv hnamv oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo jiez sin daaih ndorm gorngv ih hnoi yie hnangv nor ziangh hnangv nor zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv maiv gunv mbuo nyanc fai mbuo hopv, nyungc-nyungc mbuo zoux oix zuqc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo hnangv nor nyei fai oc? Ih hnoi yie mangc gaax yie hnangv nor zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ih hnoi yie hnangv nor zoux bun nyei tin-dorngh Diex a'hneiv. Mbuo hnangv nor maaih nyungc hnyouv nyei fai? Fai mbuo maaih hnyouv caux jienv gorngv ih hnoi yie oix maaih orn-lorqc nyei yiem Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei fai? Ziangh weic Ziouv naaic bun ninh mbuox duqv njang-laangc hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo nyei sin se mv zeiz mbuo nyei, se Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo ganh nyei sin taaih Tin-Hungh. Taaih wuov joux waac naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc naaic hnangv nor. Mbuo ih ndorm mbuo jiez sin daaih gorngv ih hnoi yie longc nyei sin ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Mbuo doix jienv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaiv, mbuo zuqc longc mbuo nyei nzuih ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei mbietc naaiv mau nyei yietc diuh faix gorngv, mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo mbietc naaiv Tin-Hungh bun dauh haih longc ceng Tin-Hungh, fai haih longc zoux ziex nyungc hnangv deic nyuoqc diemv jienv nyei douz nor, haih longc gorngv waac-huv, haih longc gorngv waac-zanc, haih kuanv tien, gorngv ziex nyungc waac nyei sic, gorngv-baeqc nduov mienh, zoux ziex nyungc, mbuo haih longc mbuo nyei mbietc hnangv nor zoux, fai mbuo haih longc mbuo nyei mbietc daaih ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, gorngv ninh gengh puix duqv weic zuqc ninh zeix nyungc daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo ceng ninh. Mbuo haih hnangv nor nyei fai oc? Maengc nyei mouz deic hnangv nor, ziangh weic bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc, longc mbuo nyei sin. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 31 ninh gorngv, maiv gunv oix zuqc, ninh gorngv, maiv gunv meih mbuo nyanc fai mbuo hopv, oix zuqc zoux bun mienh taaih Tin-Hungh fai gorngv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Naaiv liemh faix-fiuv sic mbuo zoux nyei oc, mbuo zungv zoux zoux bun mienh taaih Tin-Hungh nyei. Naaiv hnangv nor, meih nyanc nyei ga'naaiv naaic bun mienh ceng Tin-Hungh nyei fai? Meih hopv nyei ga'naaiv naaic bun mienh ceng Tin-Hungh nyei fai oc? Meih zoux nyei ga'naaiv naaic bun mienh ceng Tin-Hungh nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaiv, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic bun mienh buatc taux Tin-Hungh, buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mienh mangc mv buatc Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh doz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziangh mbuo zoux naaic ninh mbuo mangc duqv buatc nyei fai? Ninh gorngv leiz hnangv nor, I^saa^yaa Sou oc, 43 zaang, da'6 yiemc taux da'7 yiemc ninh gorngv, da'faanh gan yie nyei mbuox heuc nyei mienh, dongh yie zeix daaih weic bun yie nyei mbuox duqv njang-laangc, se yie nanv daaih zeix daaih nyei mienh. Mbuo maengc nyei mouz deic naaic dongh naaiv oc. I^saa^yaa, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^yaa douc waac mienh gorngv, dongh wuov Tin-Hungh longc buoz zeix daaih nanv daaih bun mbuo ninh nyei qiex bieqc mbuo daaih nyei mienh. Mbuo nyei maengc naaic ziangh naaic weic bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Gorngv taux gorngv mbuo ziangh mbuo nyei mbuox duqv njang-laangc naaic, da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor. Mbuo nyei fu'jueiv zoux naaic mv gunv mbuo oix mv oix baac, mbuo nyei fu'jueiv naaic maaih nqanx mbuo nyei mbuox oc, mbuo nyei mbuox hnangv nor. Mv gunv mbuo nzuonx seix mi'aqv. Mv baac maaih deix mienh gorngv, mbuo nzuonx seix mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux oc. Mbuo mienh sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih zoux daaih bun cing gorngv mbuo tongx nimc mbuo die maac. Ziangh seix mbuo liuc leiz goux oc, nzuonx seix mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc bun cing oc, weic zuqc mbuo nyei mbuox naaic maaih buonc mbuo nyei domh mienh mbuox. Mv gunv ninh mbuo buatc taux mbuo, ninh mbuo jangx taux mbuo domh mienh. Mbuo hnangv nor ziangh oc, bun cing gorngv mbuo tongx nimc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, ninh longc ninh buoz zeix mbuo daaih oc, bun mbuo ziangh, bun ninh duqv njang-laangc. Ninh nanv mbuo zeix mbuo daaih nyei mienh naaic, mouz deic naaic hnangv nor bun ninh duqv njang-laangc. Naaic hnangv mbuo, mbuo nyei fu'jueiv nyei, mbuo yungz ninh mbuo daaih, mbuo dorh ninh mbuo hlo daaih, Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih lorqc. Mv baac ninh mbuo ziangh zuqc aengv mbuo nyei mbuox oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo gorngv taux mbuo nyei fu'jueiv mbuox maaih buonc mbuo domh mienh nyei mbuox zorpc jienv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc hnangv nor aengv oc. Jiex nyei bun mbuo, mv daaih hnangv ziangh weic mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic, mv daaih gorngv ziangh weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, mv baac ziangh weic bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv kuv fienx oc. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mienh mv sienx nyei mienh oc, buatc mbuo zoux nyei kuv sic, ninh mbuo taaih mbuo Zaangc Diex. Naaiv mbuo nyei maengc nyei mouz deic oc. Ih hnoi yie hnangv naaiv zoux haaix nyungc daaih bun mienh haih taaih Tin-Hungh? Yie zoux nyei kuv sic naaic. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv baac hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc nyei maaih camv nyei. Yiem ninh mbuo hnyouv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun Tin-Hungh lingc yiem jienv mbuo hnyouv nyei. Yiem janx-lomc mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc nyei. Ninh mbuo mv maaih mienh mbuox jienv Tin-Hungh nyei waac oc, weic zuqc Lomaa Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic maaih nyungc hnyouv. Mbuo nyei hnyouv naaic kungx jienv oc, cuotv liuz Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih hnoi buangv. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh bun lingc leiz yiem jienv mbuo hnyouv hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc nyei. Mv baac mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux nyei kuv sic, se gorngv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zungv gorngv benx waaic nyei sic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux naaic oc, hnangv nor haih benx kuv sic? Mv baac kuv sic naaic Tin-Hungh gorngv jienv haaix nyungc benx kuv sic oc. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac gorngv haaix nyungc benx kuv sic, wuov nyungc benx kuv sic. Caux mbuo zoux kuv sic oc, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo corc taaih Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc ninh gorngv, O, deix mienh gengh sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh mienh gengh hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh joux waac naaic, Christian joux waac naaic, naaic hnangv nor nyei. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh mienh, buatc ninh mbuo maengc goiv yienc nzengc oc, buatc ninh mbuo mv hnangv ninh mbuo wuov laangz zong mienh, weic zuqc ninh mbuo yienc ninh mbuo maengc daaih zoux ganh nyungc gorx. Liuz ninh mbuo cuotv norm mbuox gorngv, O, deix mienh naaic, buatc ninh mbuo heuc cuotv daaih nyei mienh, heuc jiu-baang fai gorngv sienx Yesu mienh heuc cuotv daaih mienh, weic zuqc mbuo mv deix yietc norm laangz yietc zungv zoux mv deix sic oc. Mv baac deix mienh naaic, buatc ninh mbuo zoux sic mv hnangv mbuo, ninh mbuo heuc cuotv daaih mienh, buatc ninh mbuo gan mv dauh mienh heuc Yesu. Yesu hnangv nor zoux, ninh mbuo zuotc jienv Yesu zoux nor heuc cuotv daaih gan Yesu nyei mienh, ninh mbuo jiez gorn bun norm mbuox daaih oc. 2000 hnyangx jiex daaih oc, mbuo heuc cuotv nyei mienh fai oc, mbuo zuangv dongh heuc cuotv nyei mienh nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei, ziangh weic Tin-Hungh, ziangh weic kuv fienx. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix ninh mbuo mv buatc jiex, mv haiz jiex, mv muangx jiex kuv fienx oc, mv baac ninh mbuo buatc mbuo nyei maengc ziangh kuv fienx nyei fai? Naaiv jienv nyei hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Mbuo ziangh weic longc nzengc mbuo hnyouv hnamv Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh. Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc. Naaiv mbuo nyei mouz deic naaic hnangv nor nyei. Mbuo maengc nyei mouz deic naaic hnangv nor, ziangh weic hnamv Tin-Hungh, ziangh weic mbuox mienh taux kuv fienx, ziangh weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Mbuo ziangh oc weic bun mbuo orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei njang-laangc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh soux jiex deix. A'jang mbuo baaux diuh nzung wuov, mbuo buatc yaac baaux diuh nzung hnangv nor baaux oc. Mienh lorz hnamv dorngc dorngx nor, mbuo nyei maengc mv maaih lamh kaux dorngx se gorngv mv maaih Tin-Hungh. Mv baac maaih Tin-Hungh mbuo maaih nyungc-nyungc oc. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo hnamv oc, lorz hnamv. Mouz laanh mienh yiem ninh mbuo maengc naaic mbuo ngorc hnamv. Mouz laanh mienh hnangv nor, ninh mbuo ngorc hnamv, mv baac ninh mbuo lorz hnamv dorngc dorngx. Ninh mbuo laaic duqv nyungc tengx nor bun yie maaih hnamv, nyungc nor bun yie hnamv. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh zoux ziex nyungc oc, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc, weic zuqc ninh mbuo lorz hnamv. Cuotv liuz ninh mbuo lorz duqv Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo hnyouv yietc liuz kungx oc. Zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo hnyouv daaih kungx jienv nyei, maaih norm kuotv nor. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, bieqc daaih yiem jienv naaic norm kuotv yietc liuz mv ndipc. Weic naaiv mbuo buatc oc, mienh lorz ziex nyungc daaih dapv norm kuotv, mv baac dapv ndongc haaix mv haih buangv hnyouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux maengc nyei mouz deic naaiv, yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc hiuv duqv oc. Zorngv mbuo oix ziangh weic Ziouv nyei mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei mouz deic. Yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei purpose. Zorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo mouz deic, yietc hnoi jiex hnoi nor, mbuo ziangh naaic goiv ziangh hnangv, mbuo mienh waac gorngv oc. Mv baac zorngv mbuo ziangh maaih mouz deic nor, mbuo ziangh weic bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun mbuo haih maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh njang-laangc, bun mienh taaih Tin-Hungh fai bun Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun mienh buatc taux ninh nyei njang-laangc, buatc taux ninh nyei mbuox. Mv daaih hnangv bun mienh oc haih hiuv duqv kuv fienx. Naaiv jienv nyei oc, maaih camv nyei ninh mbuo biaux kuv fienx weic zuqc mbuo ziangh mbuo zoux nyei. Mv gunv ndongc haaix oix ziangh zoux oc, mv baac mbuo maaih qangx mbuo zuqc mbuox oc mienh taux kuv fienx nyei jauv. Da'nyeic nyungc oc, ziangh weic Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv hiuv Tin-Hungh horpc hnyouv nyei jauv. Zorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv naaic, mbuo hnangv naaiv ziangh bun ninh horpc hnyouv. Da'yietv oc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh nyei hnyouv fai ninh eix fai ninh hnamv. Mbuo mv hiuv duqv naaic nor, mbuo mv haih ziangh bun ninh a'hneiv oc. M'daaih hnangv mbuo zoux domh mienh nor, mbuo nyei fu'jueiv mv hiuv duqv mbuo domh mienh nyei hnyouv nor, hnangv naaiv haih zoux duqv horpc. Corc mbuo mv gorngv mbuox mbuo fu'jueiv naaic nor horpc. Haaix nyungc mbuo mv hiuv duqv lorqc, zinh ndaangc maaih camv mienh mbuo njaaux domh mienh, yie zoux domh mienh daaih meih hiuv horpc zuqc hiuv duqv nyei hnyouv nyei oc. Yie mbuo biauv nyei lingc leiz naaic horpc zuqc meih hiuv nyei. Corc meih zoux dorngc naaic yie mbuo mborqv meih mv baac mv mbuox taux meih. Ninh mbuo naaiv hiuv duqv oc. Weic naaiv yie gorngv, yie mbuo fu'jueiv yie mbuo gorngv lingc leiz naaic hnangv nor, biauv lingc leiz naaic hnangv nor. Corc mbuo zoux dorngc mbuo hiuv duqv mbuo dorngc Tin-Hungh nyei. Mv zeiz gorngv yie mbuo mv mbuox mbuo mv hiuv. Mbuo zuqc hiuv duqv nyei. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv haic mbuo. Mv daan hnangv, Da'yietv Ti^mo^tai Sou 2 zaang 4 gorngv Tin-Hungh oc, oix maanc mienh duqv njoux. Ninh oix mbuo hiuv duqv ninh oix duqv njoux. Liuz 2 Bide Sou 3 zaang 9 yiemc gorngv, Tin-Hungh mv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix bun dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei mauv hnangv nor. Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnamv meih mbuo. Mv daan gorngv ninh hnamv mbuo hnangv, ninh hnamv haic meih mbuo, ninh bun ninh Dorn daaih njoux mbuo. Liuz mv daan hnangv, ninh mv oix bun mbuo zuqc mietc, mv oix bun mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yiem naaiv yie gorngv ziex nzunc bun mbuo oc. Haaix laanh mienh mingh ndortv deic nyuoqc, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv. Haaix laanh mienh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, ninh mv gorngv Tin-Hungh mv hnamv yie daaih mingh ndortv deic nyuoqc, mv zeiz. Haaix laanh mienh mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ginv sienx Yesu Giduc, ninh mbuo ganh ginv mingh deic nyuoqc. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx bun ninh Dorn, ndoqc Dorn daaih njoux ninh mbuo, mv baac weic zuqc ninh mbuo ginv sienx oc, liuz ninh mbuo ginv mingh deic nyuoqc, ninh mbuo mv oix ginv mingh tin-dorngh. Naaiv i diuc jauv hnangv nor, ginv sienx Yesu oc, duqv mingh tin-dorngh. Ginv sienx Yesu oc, ginv mingh deic nyuoqc naaiv hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo zorqv ziangh weic Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh horpc hnyouv nyei jauv. Tin-Hungh horpc hnyouv naaiv hnangv nor, yie hnamv meih, Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh hnamv haic meih. Tin-Hungh lorz qangx daaih njoux meih. Tin-Hungh mv oix meih ndortv deic nyuoqc, oix meih sienx kaux ninh, oix meih guangc meih nyei zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz. Mbiuv naaic hnangv nor, sienx Yesu Giduc mienh nyei mbiuv naaic goiv hnyouv guangc zuiz oc. Mv daan hnangv, mbuo zuqc hiuv duqv Yesu Giduc caux ninh zoux nyei gong. Yiem naaiv 1 Ko^lin^to Sou 2 zaang 2 yiemc, Baulo ninh gorngv, yie dingc hnyouv yie kungx oix hiuv Yesu Giduc, yaac gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc ninh gorngv, yie kungx oix hiuv Giduc, yaac hiuv duqv ninh, bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maiv maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Baulo norm-norm dorngx ninh gorngv ninh nyei mouz deic yiem maengc naaic oc, ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux, hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh hatc maaz. Maaih ziex dauh ninh mbuo sienx Tin-Hungh jiez gorn naaic, ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo maengc oc. Hnangv nyim haaz njiec norm waac-fangx nor, haaz njiec daaih maaih deix oc, zuqc la'bieiv nyei dorngx oc, maaih la'bieiv dorngx, gengh se cuotv daaih longx gorx, mv baac weic zuqc nzungh njiec mv ndo, mv lauh oc, mbuo buatc oc, zuqc nyaux mi'aqv. Maaih deix liemh zeih haiz taux oc, zuqc wuov ndau nqaai dorngx norqc daaih nyanc mi'aqv. Mienv daaih caangv mi'aqv, ninh mbuo hnyouv daaih mv zaangh nyungc. Mv baac maaih deix oc, njiec zuqc wuov njimv-lomc, lomh mbiorqc dorngx. Lauh deix cuotv longx nyei oc, mv baac maaih baamh gen ziex nyungc baeng caangv zorqv oc, liuz baeng bun ninh mbuo leih go, mbuo buatc njimv oc, siex gorx liuz za'naaic zoux bun ga'naaiv haih hlo. Mv baac dongh hnyouv, dongh koi hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac deix oc, mv daan gorngv haih ziangh biouv, ziangh biouv gitv. Naaiv jienv ninh gorngv taux naaic hnangv nor nyei, hiuv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong, hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo sienx nyei ziangh hoc, mbuo m'zing mueic cuotv, mbuo a'hneiv gorx Tin-Hungh, mbuo hnamv gorx Tin-Hungh. Jaa sienx jaa lauh mbuo nyei maengc hnangv nor, horpc zuqc jaa sienx jaa lauh mbuo jaa hiuv Tin-Hungh camv jienv mingh, jaa a'hneiv Tin-Hungh camv jienv mingh, jaa mv daan gorngv hiuv duqv Tin-Hungh waac camv jienv mingh. Naaiv jienv oc, 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 15 yiemc gorngv, njiec qaqv hoqc Tin-Hungh nyei waac weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc zoux maiv zuqc nyaiv nyei gong-mienh, yaac longc duqv horpc Tin-Hungh nyei zien leiz. Maaih camv gorx sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx oc, mbuo mv njiec qaqv hoqc Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz, liuz mbuo zuqc nyaiv taux Tin-Hungh nyei jauv oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux nyei. Maaih camv zorqv sienx zorpc nyei jauv, mbuo mv hiuv duqv oc. Maaih camv gorx sienx daaih duqv ziex ziepc hnyangx, mbuo ganh mv haih caux mbuo nyei Zaangc Diex gorngv waac, mbuo zuqc heuc mienh daaih tengx dangh yie daux gaux dangh gaax. Zeiz nyei lorqc, zorqv mbuo qiemx zuqc mbuo zuqc heuc jiu-baang lomh nzoih tengx jienv oc. Meih mv longx, meih ganh daux gaux liuz heuc jiu-baang mienh tengx jienv meih daux gaux oc. Zeiz nyei, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mengh nyei. Mv baac ninh zoux mbuo nyei tin-dorngh Diex oc, mbuo zuqc caux ninh gorngv waac. Naaiv naaic mbuo hnamv zaaic hnangv nor nyei, nyei dorn oc, qiemx zuqc haaix nyungc, mv oix daaih tengx yie gorngv, mv oix daaih tov yie, heuc mbuo daaih tengx yie tov oc. Zeiz jauv nyei fai? O, yie caux nyei die naaic mv maaih jiu tong oc, mv baac yie oix ninh bun ga'naaiv yie lorqc, mv baac yie mv oix tov ninh. Tov mbuo tengx ninh tov dangh oc, tov daaih bun nyei dorn. Mv zeiz jauv yaac oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo hnangv naaic ziangh duqv horpc ninh, hnangv naaic ziangh duqv horpc ninh za'eix, ziangh duqv horpc ninh hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic, mbuo haih longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Yie mv hiuv duqv mbuo oc, mbuo maaih deix mienh gorngv, ndau lov naaic ninh baaux nzung nduqc wuov mbui oc. Ninh maaih qiex zoux hnyouv oc. Yie hiuv duqv zinh ndaangc yie lunx coc naaic gauh mbui oc, eix zanc gauh mv mbui mi'aqv. Yie hiuv duqv yiem naaiv Ging-Sou nor maaih 250 nzunc gorngv mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh, oix zuqc longc mbuo qiex ceng. Hnangv mbuo mangc Singx Nzung Sou 100 zaang gorngv duqv mengh gorngv bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx daaih longc nzengc mbuo nyei qiex, longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo nyungc-nyungc mbuo maaih ceng Tin-Hungh. Gorngv 250 nzunc oc, gorngv heuc mbuo ceng Tin-Hungh. Ninh mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix ceng fai mv ceng duqv, oix hiuv mv hiuv duqv. Zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh daaih mingh gorngv mingh maaih dauh mienh njaaux nzung yie, ninh ganh zungv haih nzung, ninh mv haih nzaangc oc, mv baac ninh jangx duqv nzung daaih heuc yie mingh caux ninh hoqc. Yangh jauv mingh daaih go daaih hoqc oc, hoqc gorngv yie daaih ninh baac daaih lorz Ziouv Yesu maiv dungx dangx gorqv. Yie daaih gaax ninh maiv dungx dangx gorqv naaic haaix nyungc. Ninh mv hiuv duqv oc. Yie gorngv naaic ninh mv hiuv duqv naaic daaih nzunc yie nqa'haav laai nzunc caux ninh hoqc aqv. Weic zuqc ninh ganh zungv mv hiuv duqv ninh njaaux yie dongh naaic dangx gorqv zungv mv hiuv duqv nyungc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo zuqc maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv oix hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo maaih qiex naaiv mbuo gengh maaih hnyouv buoqc zaangc nyei. Naaiv mv zeiz zoux leiz, mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Mbuo daaih naaiv mv zeiz zoux leiz, mbuo yiem biauv naaic mbuo ceng Tin-Hungh, yiem biauv naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, yiem biauv naaic mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac. Juqv hnoi mbuo hnangv nor zoux mi'aqv. Daaih naaiv mbuo gapv zunv naaiv mbuo gengh longc nzengc mbuo qiex, longc nzengc mbuo nyei qangx mbuo ceng Tin-Hungh weic zuqc mbuo gengh a'hneiv, mbuo gengh hnamv Tin-Hungh, mbuo a'hneiv yiem Tin-Hungh orn-lorqc, mbuo a'hneiv taux ninh nyei njang-laangc. Mbuo horpc zuqc hnangv nor nyei. Mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv jienv njiec oc. Mbuo hiuv duqv nyei. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv ih zanc yie daic nor, yie mv haih ceng meih aqv. Yie hiuv duqv yie ganh nyei qiex nangv jienv mingh aqv. Mbuo oc mv haih hnangv zinh ndaangc nor. Mbuo haiz ziangh hoc nangv jienv njiec. Mbuo oix zuqc haih hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic, oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo ziangh hoc nangv jienv njiec nyei. Mbuo zuqc liuc leiz ziangx dorngx. Maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, ninh mbuo zungv haih hiuv duqv liuc leiz ninh mbuo maengc nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mbuo jangx duqv wuov dauh hungh nyei. Wuov dauh hungh naaiv ninh gan longx haic Tin-Hungh oc. Liuz Tin-Hungh gorngv ninh maaih baengc liuz zuqc daic aqv oc. Meih zuqc liuc leiz meih nyei biauv zong nor, ninh gorngv, oix zuqc liuc leiz meih jaa-sic biauv zong, liuc leiz ziangx meih zuqc daic aqv. Ninh gorngv, Ziouv aah, tov meih, yie gengh maaih hnyouv hnamv meih, maaih hnyouv a'hneiv haic meih, yie oix goux longx meih baeqc fingx nyei. Ninh daux gaux tov liuz Tin-Hungh aengx borqv deix ninh maengc daaih bun ninh aengx haih fu-sux Tin-Hungh, haih ziangh weic Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo ziangh weic Ziouv nyei mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc. Yie mv zeiz gorngv hiuv duqv haaix zanc daic lorqc. Mv baac hiuv duqv gorngv ih hnoi meih ziangh nyei se aengx gauh nangv deix. Ih hnoi meih mv maaih aqv, ziangh hoc meih mv haih nzuonx mingh aengx tipv duqv ziangh hoc. Nduqc nyungc dongh mbuo mv haih tipv duqv naaic, mv haih lorz daaih borqv naaic, mbuo nyei ziangh hoc hnangv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zorqv mbuo oix ziangh weic Ziouv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec, nangv jienv njiec. Mbuo zuqc zoux dongh haih siou nzipc liouh camv jienv mingh, camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, se gorngv mbuo oix ziangh weic Ziouv nyei mienh oc, mbuo zuqc maaih hnyouv hiuv Tin-Hungh camv faaux. Hnangv nor mbuo naaic gaax ganh oc, yie gengh oix hiuv Tin-Hungh camv jienv faaux nyei fai? Yie maaih hnyouv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv hoqc ceng Tin-Hungh, hoqc ceng Tin-Hungh nzung nyei fai oc? Hoqc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mv deix zungv waac naaiv maaih biei joux mbuo naaic mbuo ganh mouz laanh mienh. Da'yietv oc, yie gauh hiuv Tin-Hungh nyei en caux Tin-Hungh Giduc camv faaux nyei fai yiem yie maengc? Dongh yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc yie benx hnangv gu'nguaaz nor, mienh nziuc uix yie oc, mienh dorh nyorx daaih uix yie. Ih zanc yie sienx daaih lauh, yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei en camv faaux nyei fai? Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Bide ninh gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv faaux. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 18 yiemc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih, daaih dongh wuov dauh mienh nyanc nyanv gorngv sienx Tin-Hungh daaih liuz, daaih dongh wuov zanc daaih yietc nyungc mv haih hlo yiem mbuo nyei sienx fim, mv haih hlo yiem mbuo hiuv duqv nyei. Ninh gorngv oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc. Hiuv Yesu Giduc oc, mv zeiz hiuv taux. Maaih mienh hiuv duqv caux camv gorngv, baac mv hiuv duqv ei, mv hiuv duqv ziangh puix, mv hiuv duqv ziangh dongh ei jienv Tin-Hungh waac heuc mbuo zoux nyei. Naaiv maaih leiz gorngv kov sienx Tin-Hungh daaih mbuo buatc hnangv deix janx oc, kov sienx Tin-Hungh daaih ninh mv hiuv duqv oc. Taux daaih buatc mienh an jienv la'hnaangx zoux mingh nyanc mi'aqv, mv hiuv duqv. Mv baac yiem lauh deix nor mbuo zuov jienv mbuo hiuv duqv gorngv, o, taux daaih mbuo zuov jienv yietc zungv jiu-baang mienh taux daaih mbuo juangc jienv laengz zingh liuz Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc bun mbuo oc, juangc jienv liuz mbuo cingx daaih mingh nyanc. Ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor, lauh deix ninh mbuo horpc zuqc hnangv nor hiuv duqv. Mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih naaic maaih camv nyei mbuo mv hiuv duqv zoux oc. Deix baav mbuo zoux zinh ndaangc mbuo yiem zuiz mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv haaix dauh gorngv naaic zuiz, weic zuqc mbuo laaic duqv gorngv mienh zoux mbuo zuotc jienv zoux, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac gorngv naaic zuiz, mbuo jiez gorn mbuo yienc oc. Oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Maaih camv oc, ninh mbuo hiuv duqv Yesu camv jienv faaux yiem ninh m'nqorngv oc, mv baac mv zeiz yiem hnyouv. Mbuo zuqc hiuv duqv Yesu camv faaux yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc zoux zuangv, oix zuqc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv maaih leiz gorngv yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux, hiuv duqv ninh en ceix camv jienv faaux. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc ziangh buangv daaih Singx Lingh nyei biouv oc. Hnangv nor nyei. Da'nyeic joux waac mbuo naaic mbuo ganh oc, yie gauh a'hneiv yie sienx nyei fai? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, zinh ndaangc yie sienx liuz taux ih zanc oc, yie gauh a'hneiv yie sienx nyei fai? Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 26 yiemc ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, meih mbuo ziouc gauh a'hneiv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 26 yiemc ninh gorngv, meih mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo horpc zuqc gauh a'hneiv jiex zinh ndaangc mbuo loz nyei maengc. Mbuo buatc haaix nyungc fai jaa sienx gauh lauh naaic horpc zuqc jaa gauh a'hneiv. Jaa, mv zeiz gorngv jaa sienx lauh jaa namx, jaa sienx Tin-Hungh daaih jaa mbiex. Mv zeiz gorngv jaa sienx daaih jaa namx hnyouv, jaa sienx daaih jaa leih Tin-Hungh go, mv zeiz hnangv nor. Mbuo jaa sienx lauh naaic mbuo horpc zuqc jaa a'hneiv, jaa jorm hnyouv, jaa zieqv duqv ninh nyei en camv jienv mingh. Mbuo buatc ninh en yiem mbuo maengc gauh ndaauv, mbuo horpc zuqc jaa ziangh weic ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei, mbuo horpc zuqc naaic taux mbuo ganh hnangv nor. Mv zeiz jaa sienx lauh jaa namx, jaa sienx lauh jaa leih Tin-Hungh go. Mv zeiz hnangv nor. Naaic mbuo hiuv duqv zorqv hnangv nor jiez gorn mbuo zanc-zanc mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo kauv duqv hiuv nyei oc. Zorqv mbuo gengh sienx mv sienx jiez gorn hnangv nor. Mv zeiz gorngv liuz mv deix waac bun mbuo duqv njoux. Mv baac mv deix waac mbuo gorngv cuotv la'yiem hnyouv mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih mbuo mbuoqc jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh yiem mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei maengc daaih. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Da'faam joux waac mbuo naaic taux oc, yie gauh bieqc bouc yie zoux nyei, fai gorngv yie gauh hoqc zuangv Giduc nyei fai? Da'yietv Ti^mo^tai Sou 4 zaang 15 yiemc oc. Ninh gorngv meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo horpc zuqc gauh bieqc bouc. Bieqc bouc naaic maaih eix leiz gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, zinh ndaangc mbuo sienx naaic mbuo mv nangc hiuv duqv jauv oc. Ih zanc mbuo sienx daaih mbuo horpc zuqc gauh bieqc bouc dongh mbuo zoux nyei. Haaix nyungc dongh mbuo zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv zoux nyei, mbuo horpc zuqc gauh haih zoux, gauh horpc zuqc ziangh horpc Tin-Hungh. Naaiv naaic da'hnangv nor hnangv mbuo niouv cie nor, nyei sieqv-faix ninh gorngv ninh duqv nduoh hnyangx hnangv, ninh gorngv mbuox yie, yie zuonv duqv taux niouv cie nor. Ninh gorngv zuonv taux niouv cie, ninh niouv ga'cie nor, a'hmuangx nzuonx maengx gorngv, yie dingh jienv jauv zaqc heuc meih baav jienv naaiv oc, mv baac meih mv dungx nqamv. Buatc yie hnangv nor zoux, meih hnangv nor zoux, ninh baav jienv mingh liuz daaih gorngv, meih zueiz jienv cie, meih mangc jienv oc, yie nyei buoz hnangv haaix nor guinh, meih hnangv nor guinh, meih oix hoqc hnangv nor. Nor ninh buatc yie guinh, ninh yaac guinh oc. Liuz nyei buoz hnangv nor, ninh gorngv hnangv nor nanv, hnangv nor nanv. Kov jiez gorn mbuo niouv cie naaic mv bieqc bouc yaac oc, mbuo buatc nyei oc. Mbuo m'nqorngv mangc haaix ndau, mbuo nyei buoz mingh wuov bung aqv. Mv baac niouv lauh deix nor, mbuo mv gunv mbuo mangc haaix ndau, baac mbuo baav duqv nongx nyei, mbuo zaux caaiv duqv nyei. Zinh ndaangc nor mbuo mv bieqc bouc yaac, mbuo hnamv jienv mbuo buatc oix dingh nor caaiv zuqc oc. Maaih ziex dauh ninh gorngv yie zong zuqc, maaih deix nor ninh mv haih niouv zong zuqc, mv baac ninh gorngv, o, yie hnamv jienv yie caaiv dingh, mv baac caaiv zuqc lengh mingh oc, caaiv zuqc mingh ndaangc mingh daaih zong zuqc. Mbuo yaac mv bieqc bouc. Mv baac ih zanc mbuo caaiv gorngv mbuo nyei zaux zungv zuqc hnamv oc. Mbuo buatc cie haaix ndau mbuo zaux zungv ganh jiex mi'aqv, zunc baav zungv haeqv mbuo ganh nyei oc. Mbuo zaux hnangv naaiv hiuv duqv naaiv, hnangv naaiv doix jiex. Zoux gorngv mbuo guenx mi'aqv oc, mbuo bieqc bouc mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo bieqc bouc, zorngv mbuo jiez sin daaih mbuo lorz qangx caux Tin-Hungh gorngv waac, jiez sin daaih mbuo lorz qangx caux Tin-Hungh daux gaux, mbuo nyanc hnaangx mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh zeix nyei nyungc daaih, mbuo buangh caux ndau mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh, mbuo maaih orn-lorqc yiem ninh hnyouv, mbuo zoux gorngv guenx zoux bieqc bouc naaic, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor ziangh nyei aqv. Mbuo buatc haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo mv zuqc mienh gorngv taux mbuo, mbuo ganh simv jienv weic zuqc mbuo hiuv duqv mi'aqv. Bieqc bouc naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo nyei maengc naaic gauh bieqc bouc dongh mbuo sienx nyei fai? Mbuo zuqc naaic taux mbuo ganh oc. Zorngv mbuo ziangh weic Tin-Hungh da'feix joux waac mbuo naaic taux, yie yiem seix zaangc zoux puix heuc yie daaih wuov dauh Tin-Hungh nyei fai? Naaiv hnangv E^fe^so Sou 4 zaang 1 yiemc gorngv, Baulo ninh gorngv, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh. Baulo gorngv, yie weic Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Mbuo ziangh puix Tin-Hungh nyei fai? Naaiv mbuo zuqc naaic daaih mbuo ganh nyei. Naaiv janx nyei waac oc, mbuo nyei maengc naaic zuqc maaih progress oc. Mbuo zuqc hlo nyei. Jangx mbuo haaix daaih daux gaux, mbuo zinh ndaangc naaic mbuo hopv nyorx, dingc hnoi ih zunh nor dorc yiem hopv nyorx mingh taux nyanc orv oc, from milk to meat naaic janx nyei waac gorngv oc. Dingc hnoi ih zunh nor hoc dauh hnangv nor, mbuo hopv nyorx oc. Zinh ndaangc kov gu'nguaaz faix hopv nyorx ih zanc oc, liuz hlo daaih nor mbuo buatc oc, ninh mbuo nyanc hnaangx aqv. Mbuo mv buatc haaix dauh gox nzengc duqv 10 hnyangx corc uix ga'naaiv daaih laeh naeqv naeqv oc. Jueiv faix deix duqv i buo hnyangx nor ga'zungv meih uix ninh mbuo zungv mv nyanc aqv. Ninh mbuo liev guangc fengx naaiv fengx wuov. Yie jangx zuqc nyei jueiv wuov zanc faix coc mbuo dorh ga'naaiv mingh uix ninh mbuo, ninh zungv oix fengx nqorngv aqv. Oix ninh mbuo ganh nyanc ndortv i bung i loc sueih binc ninh mbuo hoqc ndortv camv camv douc zoux douc nor, ninh mbuo gorngv ndortv mv duqv nyanc gaux nor, ninh mbuo dapv duqv bieqc nzengc baengx aqv. Fu'jueiv mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo buatc taux hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei. Jiez gorn mienh njaaux mbuo, njaaux mbuo, mienh porv mengh mbuo daaih hoqc daaih hoqc. Mv baac zoux douc yiem mbuo maengc mbuo ganh zuqc doqc, doqc buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv, Singx Lingh njaaux taux mbuo, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor ei, mbuo yienc jienv hnangv nor. Zinh ndaangc naaic mienh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, mv baac ih zanc buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Ko^lo^si Sou 1 zaang 10 gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Baulo ninh gorngv, yiem mbuo seix zaangc naaic mbuo zuqc zoux puix Tin-Hungh, zanc-zanc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih zoux nyungc-nyungc kuv sic, liuz yietc zei zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor, mbuo nyei maengc zuqc hnangv nor hlo, ziangh weic Ziouv mienh naaic zuqc haih hiuv duqv hnangv nor. Naaiv jienv mbuo mbuo, yie zoux naaic doix-diuc Tin-Hungh nyei fai? Naaiv naaic mbuo naaic taux hnangv nor nyei. Yie zoux naaic doix-diuc Tin-Hungh nyei fai mv doix-diuc, fai doix-dekc Tin-Hungh nyei waac? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Naaiv jienv nyei oc, taux nqa'haav laai mbuo nyei maengc, taux nqa'haav laai zorngv mbuo dorh mbuo ganh nzuonx mingh oc, taux nqa'haav laai mbuo tauv diemv qiex fai oc, mbuo haaix zanc buatc mienh hnangv nor nyei. Taux nqa'haav laai mbuo tauv diemv qiex fai dongh nqa'haav laai dongh mbuo nyei wuov diemv qiex mbuo zoux haaix nyungc oc? Maaih deix mienh gorngv, o, daaih dangh naaiv, dangh naaiv fu'jueiv nzuonx daaih, nzuonx daaih yie paaiv dangh waac, dongh nyungc mienh ninh mbuo zaih mi'aqv oc. Mbuo ziangh jienv maaih waac longx nyei waac mbuo mv njaaux nor, mbuo qiex dangx nyei naaic gorngv mienh muangx mv nangc haaix aqv, qiex naaic zoqc qiex faix haic. Norm ziangh hoc naaic mv zeiz njaaux nyei ziangh hoc aqv. Njaaux ziangh hoc dongh mbuo maaih qiex ziangh jienv nyei ziangh hoc. Naaiv yie gorngv longx nyei mbuox mbuo mienh oc. Weic zuqc maaih mienh mv hiuv duqv oc, ziangh jienv ziangh hoc laaic duqv hnoi-hnoi maaih jienv buatc naaic baac mv buatc baac, hnamv yaac mv gorngv jiex, a'hneiv yaac mv gorngv jiex. Qiex dangx nor ndongc haaix baac zuov dangh maiv taux daaih yie gorngv dangh naaic gorngv mienh muangx mv haiz, buatc mienh zingh yie nqipv daaih hnangv laaic duqv naaic gorngv naaic gorngv ninh a'hneiv aqv. Bieqc dorngc hnyouv mi'aqv. Taux nqa'haav laai oc, yiem nqa'haav hingv dongh meih maengc, dongh meih seix ziangx nyei ziangh hoc, mienh hnangv nor gorngv taux meih nyei maengc. Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv taux meih nyei maengc. Meih naaic meih ziangh weic Ziouv, ziangh weic Tin-Hungh, fai ziangh weic meih ganh? M'dauh mienh naaic, o, ninh ziangh ninh maengc naaic weic naaiv weic wuov oc. Gengh se zoux gau gong, fai gengh se zoux naaiv zoux nyungc. Mbuo gaav daaih naaic jienv bun mbuo nyei maengc nyei fai? Yie buangh mouz laanh mienh oc, yie buangh nyei mienh maaih deix naaic ninh mbuo daic yie mv mingh mangc. Mv baac camv naaiv dongh ninh mbuo aav lamh qiex dangx oc, ninh mbuo haih gorngv dienv waac nyei. Yie mingh taux naaic, i diuc jauv ninh mbuo gorngv hnangv oc. Yie hiuv duqv i diuc hnangv. Da'yietv diuc oc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo caux Tin-Hungh horpc. Ninh mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac jiu tong horpc mi'aqv, ninh mbuo mbenc ziangx ninh mbuo maengc, ninh mbuo mingh tin-dorngh aqv. Ninh mbuo da'yietv nyungc hnangv nor. Da'nyeic nyungc naaic, ninh mbuo cau fiem taux dongh ziangh jienv nyei mienh. Ninh mbuo gorngv mbuox yie mbuo, corc mbuo nzuonx seix ndongc haaix baac, oix zuqc zunh gorngv taux gorngv mbuox nyei fu'jueiv, nyei fun, nyei faqv dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh deix, mbuox ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh, mbuox ninh mbuo haih duqv caux yie yiem wuov tin-dorngh. M'deix i nyungc ninh mbuo cau fiem taux, mv maaih diuh nyungc ninh mbuo cau taux. Maaih nyei ga'naaiv ninh mbuo mv cau fiem taux, mv maaih ga'naaiv ninh mbuo mv cau fiem taux. M'deix i nyungc naaic mouz laanh mienh dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo cau fiem taux m'deix i nyungc hnangv. Hnangv nor, meih ziangh meih maengc, meih ziangh weic Ziouv fai meih la'guaih guangc maengc? Janx nyei waac gorngv waste. Meih waste meih nyei life fai meih ziangh maaih jaax-zinh nyei maengc oc? M'dauh mienh naaiv ninh ziangh duqv 60 hnyangx, ziangh duqv ndaauv ga'naaiv, hnangv ninh zoux haaix nyungc dongh maaih nzipc liouh, maaih jaax-zinh nyei sic yiem ninh maengc naaic. Yie gorngv mbuox mbuo zoux domh mienh nyei mienh nzipc liouh longx jiex naaic, dongh mbuo haih bun mbuo nyei fu'jueiv, mv zeiz zinh nyaanh, mv zeiz ga'naaiv, mv baac mbuo nyei hnamv, mbuo njaaux nyei waac. Nzuonx seix mingh ziex doic mienh oc, mbuo hnamv, mbuo njaaux dongh mbuo caux zoux nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, yie jangx mv haih la'kuqv oc, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, buangh zuqc yie, ninh gorngv, norm biauv naaiv yie haih oix maaic haic, mv baac mv maaih hnyouv haih maaic ndutv, weic zuqc nyei die daic lauh aqv. Zinh ndaangc nyei die caux yie gomv norm biauv daaih. Yie buangh ninh jiex daaih norm wuov Wednesday oc, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie, dauh janx. Nyei die caux yie gomv daaih oc, ih zanc biauv jaaix jienv faaux haaix oix maaic gorngv, mv baac ndongc haaix mv haih maaic ndutv. Mangc norm gorqv buatc nyei die caux yie ding, mangc norm gorqv buatc nyei die caux yie zoux daaih. Mangc haaix ndau buatc nyei die caux yie zoux daaih oc, gengh mv haih maaic ndutv. Mv gunv hnangv nor baac, liuz Tin-Hungh bun yie yiem jienv naaiv nzipc liouh hnangv nor oc. Ninh mangc taux, ninh mingh taux nyei die wuov biauv tengx zoux gingx, ninh gorngv mbuox yie oc, ninh norm biauv naaic daaih ninh die gomv daaih mv bei, buatc biauv-ngorh hnangv nor zoux. Yie gorngv nyungc-nyungc mbuo buatc oc, zorngv maaih nzipc liouh longx nyei naaic, mbuo mingh taux haaix ndau mbuo buatc taux dauh mienh nyei buoz. Mv zeiz gorngv mbuo buatc taux ziex nyungc ninh zoux jauv hnangv nor. Mbuo ziangh naaic hnangv nor, mbuo guangc mbuo nyei maengc fai? Ziangh naaic mbuo maengc buangv nyei fai oc? Meih ziangh feix duqv nyei maengc fai oc? Maaih deix mienh hnangv nor, feix duqv zinh ndaangc naaiv yie caux nyei fu'jueiv camv deix aac, feix duqv zinh ndaangc naaiv yie hnangv nor zoux longx deix bun nyei auv aac, feix duqv zinh ndaangc naaiv yie zoux longx deix bun nyei nqox aac, feix duqv zinh ndaangc yie caux nyei fu'jueiv hnangv nor, feix duqv, feix duqv, feix duqv, mv baac feix mv feix aac baac oc, mv maaih feix aqv. Mv dungx ziangh nor feix duqv nyei, mbuo maaih qiex ziouc ziangh yie a'hneiv, yie a'hneiv, yie buangv hnyouv dongh yie zoux nyei, yie buangv hnyouv yie zoux nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, mv dungx ziangh feix duqv nyei maengc. Ih nor ziangh dongh yie tiux taux bouc. Baulo ninh gorngv, ih zanc yie aav lamh zuqc daic aqv. Yie tiux taux dorngx mi'aqv. Yie tiux taux bouc aqv. Tiux taux dorngx mi'aqv. Mbuo ziangh dongh nyungc maengc oc. Yie haih zoux nyei, yie haih gorngv nyei, yie mbuox nzengc mi'aqv. Mv zuqc gorngv zuov jienv taux setv mueiz daaih mbuox nyei aqv. Naaic jiex nyei bun mbuo ziangh weic Ziouv maaih eix leiz gorngv ziangh maengc maaih mouz deic, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, maaih hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv mv daan gorngv yiem seix zaangc naaic zoux puix Tin-Hungh. Naaiv ziangh weic Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Ziangh weic Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, mv daan gorngv hiuv duqv Tin-Hungh njang-laangc, orn-lorqc yiem Tin-Hungh njang-laangc hnangv. Ziangh oix bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, ziangh oix bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ganh yaac hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh waac. Ziangh weic hnamv Tin-Hungh, weic ei Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, Solomon guai jiex dauh lungh ndiev mienh oc, butv zoih jiex dauh lungh ndiev mienh oc. Nyungc-nyungc ninh maaih nzengc. Ninh maaih douc ninh leih Tin-Hungh daaih, ninh laaic duqv haaix nyungc zoux bun ninh, laaic duqv sieqv dorn zoux bun ninh oc, ninh maaih 1000 dauh auv. Laaic duqv gorngv, o, laaic duqv gorngv biangh nzueic tengx duqv ninh oc. Haaix nyungc lungh ndiev biangh nzueic jiex biangh dorh mingh zuangx ninh nyei huingx. Laaic duqv gorngv haaix nyungc jaaix jiex nyei saeng-kuv yiem naaiv lungh ndiev zoux bun ninh a'hneiv oc, dorh daaih maaiz nzengc daaih. Jiem nyaanh wuov gorngv yiem ninh nyei weic naaic, nyaanh naaic hnangv la'bieiv nor camv, ninh mbuo zungv funx jaaix aqv. Yiem ninh nyei weic naaic hnangv nor, la'bieiv oc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Jiem naaic mienh dorh daaih oix muangx ninh cong-mengh waac ziex nyungc, ndongc naaiv maaih cong-mengh mv baac liuz maaih douc ninh hnyouv leih go Tin-Hungh, ninh gorngv ninh fiev gorngv seix zaangc sou ninh gorngv kungx-morngh, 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 nyungc-nyungc se kungx-morngh. Meaningless, mv maaih mouz deic, mv maaih eix leiz oc, mv maaih Tin-Hungh, mv maaih eix leiz. Liuz setv mueiz taux ninh nzuonx seix ziangh hoc ninh gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo taaih Tin-Hungh yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaic se baamh mienh nyei mouz deic. Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang oc. Naaiv naaic hnangv nor oc. Taux mbuo nzuonx seix oc, gamh nziex Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei eix ziangh yiem mbuo maengc, naaiv se baamh mienh nyei mouz deic aqv. Baulo gorngv, yie ziangh se ziangh weic Giduc. Naaiv ninh nyei nduqc nyungc mouz deic, nduqc nyungc mauv yiem ninh maengc, ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo ni oc, mbuo ziangh weic haaix dauh? Mbuo ni mbuo ziangh weic haaix nyungc? Hnangv maaih deix mienh gorngv nor, yie nor yie ziangh weic nyei fu'jueiv hnangv lorqc. Hnangv fu'jueiv hlo nzengc mbuo hnangv nor zoux oc. I hmuangv gox yiem kouv maaih loh. Hnangv ziangh weic nyei auv hnangv lorqc, zorqv meih auv nzuonx seix maaih hnangv nor zoux aqv. Fai ziangh weic meih nqox oc. Zorqv meih ziangh weic Tin-Hungh nor, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem meih maengc baac, meih haih ziangh nyei, meih haih ziangh buangv yiem meih maengc nyei, zuov taux Tin-Hungh dorh meih mingh, meih haih ziangh buangv nyei oc. Nyei daux gaux nyei waac bun taux meih mbuo naaic, mbuo lomh nzoih zuotc Baulo nyei nyungc ziangh, ziangh weic Ziouv, mv dungx ziangh weic diuh nyungc. Hnangv yie gorngv nor, nyei sieqv ih zanc ninh faix gorngv, ninh gorngv naaic ih jangx taux yie ganh oc, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mv dungx niouv jiex cie. Yiem mbuo deic-bung oc, kouv gorx mienh niouv cie jiex mbung mbuo, mbuo daaih mbung liemh cie ndortc zungv duqv geh jiex oc. Cie ping naaiv se maaiz duqv norm. Mv baac haiz oix niouv ga'cie taux Meiv Guoqv deic-bung corc duqv cie niouv naaiv hnyouv nqaai loh. Duqv cie niouv jienv gorngv, o, duqv auv longc naaiv hnyouv nqaai loh. Duqv auv longc, mbuo gorngv, o, duqv fu'jueiv hlo daaih naaiv hnyouv nqaai loh. Duqv dorngx yiem naaiv hnyouv nqaai loh. Nyungc-nyungc meih duqv nzengc yiem meih maengc oc. Mv baac mv maaih Tin-Hungh meih hnyouv yietc liuz mv haih nqaai. Ging-Sou ninh gorngv hnangv deic nyuoqc yietc liuz mv buangv, mienh yungz gu'nguaaz yietc liuz mv dingh. Mbuo nyei hnyouv hanc nyei jauv naaic mv maaih yietc liuz gaux. Mv baac nduqc nyungc haih bun mbuo buangv naaic, Yesu Giduc hnangv. Yie zieqv duqv naaic oc. Yie hiuv duqv nyei fu'jueiv dingh hnoi ninh mbuo duqv niouv cie, niouv cie mv maaih mueiz lorqc. Dingh hnoi ninh mbuo niouv jienv cie yie zunc ninh mbuo mingh naaic gorngv, niouv cie zorqv maaiz ga'naaiv, mv oix mingh lorqc. Yie gorngv, ba'hnoi hnoi mbuo mv gaengh duqv niouv cie, mbuo gorngv meih oix niouv ga'cie ni. Zinh ndaangc yie hnangv nor oix niouv ga'cie, mienh mv zunc mbuo zungv oix mingh tengx mienh maaiz ga'naaiv oc. Hnangv nor nyei, meih hiuv duqv nyei. Mv baac ih zanc niouv daaih nor mbuo mv oix mingh loh, naaic mingh kouv haic, mingh yuoqv haic, cuotv jauv yuoqv, bieqc naaic yuoqv haic, mv zuqc longc aqv, zuov jienv njang hnoi daaih maaiz. Yie nyei daux gaux waac bun mbuo hnangv nor, bun mbuo zuotc Baulo nyei nyungc ziangh weic Ziouv. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux leiz daaih mbuo mbenc mbuo hnyouv nyanc singx hnaangx oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, maaih ziex nzunc yie ganh nyei maengc yie ziangh weic ziex nyungc. Ziangh weic baamh gen nyei ga'naaiv, ziangh weic hmuangv doic, ziangh weic domh mienh, ziangh weic ziex nyungc. Mv baac Ziouv nyei waac mengh nyei gorngv mbuox yie gorngv heuc ziangh weic Ziouv, ziangh weic Ziouv nyei njang-laangc, ziangh weic bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc, ziangh maaih orn-lorqc yiem Ziouv nyei mbuox, yiem Ziouv njang-laangc, ziangh weic bun mienh hiuv duqv kuv fienx, ziangh weic bun mienh zieqv duqv Ziouv. Zaangc Diex, ziangh weic hiuv duqv Ziouv, ziangh weic hnamv Ziouv, mv deix naaiv yie mbuo mouz deic. Njaaux yie mbuo hiuv duqv naaiv liuz, bun yie mbuo hnoi-hnoi jiez sin daaih, bun yie mbuo a'hneiv nyei ziangh weic naaiv, mv zeiz ziangh weic gong. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv maaih Ziouv hnoi-hnoi zoux dongh wuov nyungc zoux, gengh mv maaih hnyouv zoux. Mv baac weic zuqc yie mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei weic bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Mv gunv yie mbuo zoux haaix nyungc, yie mbuo haih diev duqv zoux weic bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh mv deix waac orn Ziouv nyei mienh, Ziouv jiu-baang, Zaangc Diex. Yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ziangh weic haaix nyungc, haaix nyungc hnangv youh bun ninh mbuo nyei maengc haih mingh haih daaih. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv maaih Ziouv zoux cui ninh mbuo, fongv ninh mbuo, zoux youh bun ninh mbuo nyei maengc haih jiez sin daaih, haih mingh haih daaih, Zaangc Diex. Zaih dangh Ziouv zanc ninh mbuo nyei hnyouv ndongc haaix namx ziangx hnangv Solomon gorngv nor, kungx morngh kungx morngh ninh mbuo nyei maengc buatc hnangv nor. Mv baac se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, ziangh weic Ziouv, ziangh hnamv Ziouv, Zaangc Diex, mv gunv ninh mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc baac ninh mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Ih zanc norm ziangh hoc Ziouv, Ziouv liuc leiz yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mbenc ziangx, bun yie mbuo haih zipv caux jangx jienv taux Ziouv nyanc singx hnaangx. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 mingh taux 33 oc. Koi mingh taux wuov, se gorngv mbuo mv koi deix, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv mi'aqv, yiem jienv gu'nguaaic maaih jienv nyei. Yie doqc mbuo mangc jienv oc. Naaiv hnangv haaix nor nyanc Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx oc. Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih, yie yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Naaiv Baulo gorngv nyei waac se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx taux yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv oc, hnangv naaiv zoux taux yie aengx daaih. Ninh gorngv mv dungx la'guaih nyanc Yesu liepc mv donx hnaangx oc. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc fai hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih mbuo mienh camv butv baengc, mau haic, aengx maaih deix zuqc daic mi'aqv. Se gorngv meih mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev mienh dingc zuiz. Gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc daaih nyei hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Naaiv jienv nyei oc, Yesu ninh zorqv njuov daaih, zorqv zaanv daaih oc, yiem ginv lungh ndiev benx pou-tong nyei jauv oc. Ninh liepc bun mbuo gorngv weic bun mbuo jangx taux ninh oc. Mv daaih gorngv jangx taux ninh, caux ninh jiu tong. Njuov, hnangv yie gorngv njuov caux zaanv naaic ganh mv maaih jaax-zinh oc, mv maaih eix leiz. Meih mbuo nyanc naaiv hnangv nor, mv baac maaih eix leiz naaic nyanc nyei mienh. Nyanc nyei mienh oc, nyanc nyei mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo zipv oc, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh mbuo zieqv duqv oc, mv daaih gorngv Tin-Hungh en-zingh hnangv. Yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac jangx taux Tin-Hungh diev weic ninh mbuo. Nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor nyei. Hnangv yie gorngv mv zeiz dongh mv deix ga'naaiv maaih jaax-zinh, maaih jaax-zinh naaic daaih nyanc nyei mienh. Mbuo buatc Ko^lin^to jiu-baang oc, ninh mbuo la'guaih nyanc oc, mv maaih yietv mv maaih nyeic nyei nyanc. Ninh mbuo nyanc mv baac ninh mbuo mv hnamv taux oc, yaac mv hiuv duqv, yaac mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Liuz naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv zien eix leiz. Weic naaiv oc, mbuo daaih juangc jienv nyanc aqv, mbuo zuqc hiuv duqv zien eix leiz dongh mbuo zoux nyei. Weic naaiv ninh gorngv maaih deix nyanc oc, weic zuqc ninh mbuo la'guaih nyanc liuz ninh mbuo zuqc butv baengc, maaih deix mienh zuqc daic oc. Naaiv naaic benx qangx oc, nyanc singx hnaangx naaic benx qangx bun mbuo mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong. Nyanc singx hnaangx naaic bun mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax oc, liuz bun mbuo maaih qangx mangc mingh wuov ndaangc oc. Mv daaih gorngv mangc nzuonx hnangv, mangc mingh wuov ndaangc dongh mbuo zuov jienv Yesu ninh aengx daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo jorm hnyouv zuov jienv ninh. Nyanc singx hnaangx yaac bun qangx bun mbuo mangc gu'nyuoz mbuo ganh nyei hnyouv. Mv daaih gorngv mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mangc mingh wuov ndaangc dongh wuov Yesu ninh zuov jienv Yesu mv lauh daaih nyei ziangh hoc, mv baac bun mbuo mangc mbuo nyei hnyouv, mangc mbuo nyei gu'nyuoz, mbuo nyei maengc oc, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz, bun qangx mbuo mangc ga'hlen oc. Ging-Sou ninh gorngv taux ga'hlen hnangv nyei, mbuo laanh tengx laanh, laanh zuov laanh, laanh zorc laanh. Mbuo mangc taux haih laanh tengx laanh nyei, bun mbuo yietc zei gauh zuangv Tin-Hungh, gauh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo buatc mbuo gorx-youz ndorpc, mbuo zuqc gorngv, Ei, mbuo guangc nqoi dongh mbuo zoux nyei dorngx, oix zuqc ken mbuo jiez sin daaih. Naaiv hnangv nor nyanc singx hnaangx naaic bun qangx mbuo hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh i nyungc mbuo zuqc zoux oc. Da'yietv nyungc mbuo zienx wuom nyei leiz, da'nyeic nyungc mbuo nyanc singx hnaangx. Naaic hnangv nor, weic zuqc zienx wuom nyei leiz mbuo muangx Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, nyanc singx hnaangx mbuo jangx taux Tin-Hungh hnangv nor. Nyanc singx hnaangx naaic bun cing gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, meih caux yie mv maaih jiu tong naaic, mv juangc hnaangx nyanc oc. Juangc jienv hnaangx nyanc naaic maaih eix leiz gorngv mbuo juangc jienv jiu tong. Yiem Matv^tai Sou mbuo buatc Yesu zorqv njuov daaih oc, laengz zingh liuz Tin-Hungh oc, ninh maeqv nqoi daaih liuz ninh zipv daaih ninh nyanc oc, liuz ninh gorngv naaiv se nyei sin. Mbuo jangx taux naaic hnangv nor. Nyanc singx hnaangx weic mbuo caux Tin-Hungh oc maaih jiu tong oc. Mv daan hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux ninh naaic, mbuo zieqv duqv oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo zieqv duqv. Hnangv mbuo buatc mbuo mienh naaic, mbuo zieqv duqv mbuo caux ninh mbuo juangc nyanc hnaangx, o, mbuo laengz zingh oc, mbuo juangc jienv nyanc. Naaic hnangv nor bun mbuo cing maaih hnangv nor mbuo mangc taux mbuo nyanc singx hnaangx biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu daic liuz aengx ninh nangh daaih, mbuo sienx kuv fienx nyei. Ging-Sou naaic ninh hnangv naaiv gorngv, ninh nyei nziaamv naaic zuqc mbuo fai maaiz mbuo nzuonx daaih. Mouz laanh mienh naaic mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh oc. Naaic jienv nyei, mv zeiz gorngv mbuo hmuangv doic biauv sienx hnangv, mouz laanh mienh ga'naaiv zuqc sienx oc. Se gorngv mbuo mv nyanc nor ni, maaih deix gorngv, o, se gorngv mbuo nyanc dorngc nor zuqc dingc zuiz oc. Se gorngv mbuo mv nyanc nor, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc. Mv nyanc singx hnaangx mienh bun cing gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Meih leiz gorngv mv maaih Tin-Hungh ziangh maengc. So sienx Tin-Hungh da'yietv nyungc oc, mbuo zienx wuom nyei leiz, liuz mbuo nyanc singx hnaangx juangc jienv nyanc oc. Maaih deix gorngv hnangv nor yie zoux jienv zuiz mingh, mv oix nyanc, nyanc daaih Tin-Hungh dingc zuiz oc. Hnangv nor mv nyanc ga'yaauc. Ging-Sou gorngv mbuo maaih buonc aqv, mbuo mv sienx ninh oc, mbuo nyanc bun cing gorngv mbuo sienx ninh, mbuo muangx ninh nyei waac. Se gorngv mbuo mv nyanc bun cing gorngv mbuo mv sienx ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, hungh hec bun mbuo mangc taux Ging-Sou ndongc naaiv mengh oc. Naaiv naaic yiem wuov Yo^han Sou 6 zaang 53 yiemc taux 58 yiemc. Ninh gorngv, Weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv yaac hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh, yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Naaiv fangx naaic bun mbuo hnangv nor nyei, mbuo nyanc singx hnaangx bun cing gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh naaic hnangv nor. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu Giduc naaic hnangv nor nyei, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo nyanc naaiv weic zuqc bun mbuo gorngv mbuo maaih jiu tong naaic hnangv nor. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei zipv daaih nyanc oc, weic zuqc mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo yaac mv daan hnangv oc, weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh gorngv mv zeiz gorngv mbuo nyanc fai mv nyanc fai nor, o, maaih deix gorngv hnangv nor yie mv oix nyiemc zuiz, yie oix baamz nyei zuiz mingh. Ih hnoi bun qangx mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, bun qangx mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, goiv hnyouv guangc liuz mbuo mv aengx zoux jienv mingh wuov douc. Naaiv jienv bun mbuo Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 16 yiemc gorngv, ninh gorngv mbuo weic wuov norm laengz zingh nyei zaanv laengz zingh Tin-Hungh liuz ziouc hopv. Mbuo maaih buonc juangc Giduc nyei nziaamv mv zeiz? Maeqv nqoi nyei njuov nyanc wuov zanc, mbuo maaih buonc juangc Giduc nyei sin mv zeiz? Zeiz nyei oc. Bun mbuo jangx taux naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuo nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor. Nyanc singx hnaangx se mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux nyei oc, weic bun fangx mbuo gorngv mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh, jangx taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor zuoqc mbuo nzuonx daaih, hnangv nor maaiz mbuo yiem zuiz buoz-ndiev. Nyanc singx hnaangx se ziangh hoc bun mbuo mangc taux, mv daaih gorngv mangc nzuonx, mangc wuov ndaangc, mangc mbuo ganh nyei hnyouv gu'nyuoz, yaac mangc ga'hlen fih hnangv nyei. Nyanc singx hnaangx naaiv jienv nyei, mv zeiz goiv zoux hnangv oc. Weic naaiv mbuo juangc jienv nyanc, mv baac ndaangc mbuo juangc jienv nyanc, bun mbuo juangc jienv daux gaux nyiemc mbuo nyei zuiz oc. Yie mv hiuv duqv mbuo zoux nyei hnangv nor, mv baac mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv yaac mv jienv oc. Jienv jiex naaic mbuo caux Tin-Hungh hnangv. Ging-Sou ninh mv zeiz gorngv taux yie oc, Ging-Sou gorngv taux mbuo caux Tin-Hungh. Zoux hnangv nor mbuo bun mbuo qangx mbuo daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac liuz, dangh dorh jangx mbuo tengx bouh bun deix, cuotv daaih tengx jienv bouh jienv liuz bun jiu-baang mienh mbuo zipv jienv liuz, dangh mbuo daaih juangc jienv nyanc hnangv nor. Ziouv aac, meih waac hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, tov Ziouv zaah yie nyei hnyouv, hiuv duqv yie hnamv nyei sic, hiuv duqv yie zoux nyei jauv, Zaangc Diex. Mangc gaax maaih haaix nyungc dongh mv horpc Ziouv deix, tov Ziouv fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih, bun yie mbuo haih goiv hnyouv guangc yie mbuo zoux nyei zuiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, Ziouv nyei hnamv, biux mengh yiem meih Dorn yiem ziepc nzaangc jaax siev ninh nyei maengc weic yie mbuo nyei zuiz. Ninh zuqc daic bun yie mbuo haih duqv ziangh jienv. Ninh zuqc mun bun yie mbuo haih duqv longx. Yie mbuo haaix zanc nyanc, yie mbuo haaix zanc hopv, yie mbuo jangx taux ninh zoux nyei gong. Yie mbuo yaac jangx taux ninh gorngv mbuox yie mbuo gorngv zuqc zoux weic bun yie mbuo muangx waac, weic zuqc ninh gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo maaih buonc, se gorngv yie mbuo caux hnangv nor zoux, maaih buonc caux ninh juangc maengc ziangh. Yie mbuo yaac jangx taux gorngv ninh heuc yie mbuo zuov jienv ninh zoux taux ninh aengx daaih nyei hnoi. Yie mbuo mv hiuv duqv ninh haaix zanc daaih. Mv baac yie mbuo hnangv nor nyanc singx hnaangx weic bun yie mbuo jangx jienv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh zuqc zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv gorngv heuc mbuo zaah mangc yie mbuo ganh nyei hnyouv. Se yie mbuo zaah liuz, yie mbuo nyiemc liuz nor, yie mbuo mv zuqc dingc zuiz. Hnangv baamh mienh dongh ninh mv zaah ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv goiv hnyouv deix. Yie mbuo zaah, yie mbuo hiuv duqv bun yie mbuo goiv hnyouv guangc zuiz liuz, bun yie mbuo mv zuqc dingc zuiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Mbenc yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei zipv caux jienv Ziouv juangc nyanc naaiv singx hnaangx. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie, yie zipv daaih oc, yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv, se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz ninh zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh zorqv maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx taux yie. Hnangv nor mbuo juangc jienv nyanc weic jangx taux Ziouv oc. Ging-Sou ninh gorngv, nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez daaih nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv oix zuqc hopv weic jangx taux ninh. Hnangv nor mbuo juangc jienv hopv weic jangx taux Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei sin zuqc mun, meih zuqc daic da'faam hnoi nangh daaih weic yie mbuo nyei zuiz. Meih nyei nziaamv zuqc liouc cuotv weic nzaaux yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, laengz zingh weic meih hnangv nor zoux liuz, Zaangc Diex mangc taux yie mbuo, buatc meih nyei Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc. Yie mbuo jangx taux meih zoux nyei. Zaangc Diex, en zingh yie mbuo hnamv zaaic. Meih mv daan meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie hiuv duqv haih bun meih mbuox duqv njang-laangc, haih ziangh weic Ziouv hnoi-hnoi muonz-muonz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo nyanc liuz singx hnaangx, ninh mbuo cuotv wuov huingx mingh, ninh mbuo baaux nzung, baaux diuh nzung nor, hnangv nor mbuo juangc jienv jiez sin daaih baaux nzung oc. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaic wuov muonz zorqv norm njuov daaih, dorh ziex Tin-Hungh liuz maeqv nqoi daaih, bun zinh mingh nyanc naaiv beih taux yie, ganh nyei buonv-sin maeqv bun meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, meih bun zinh yie daaih aengx mangc nzuonx daaih. Meih daaih cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaic wuov muonz zorqv norm zaanv daaih, yaac fih hnangv nyei dorh ziex Tin-Hungh liuz gorngv, naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuqc liouc cuotv daaih weic maaic meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, meih bun zinh yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. daaih naaiv dongh singx hnaangx. Yie oix dorh ziex Njoux Ziouv Yesu, zoux beic fuqv haic ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnangv longx oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jienv nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix sienx jienv ganh nyei maengc maiv winh ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc Ziouv bun meih ganh ginv yangh. Dorh mienh mingh zuqc mietc nyei jauv gengh janx, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hec. Ziouv dingc ziangh bun mbuo maiv zunh zuqc daic, buangh ziouc zuqc siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei nyiemc mbuo tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo lengc nzengc nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh nzengc nyei ziangh hoc mingh tiuv haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv njiec Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh hmuangv doic. Hnoi-hnoi zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, gan jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie zungv oix jiez kungx Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih diuh maengc maaih lauh oix jiex, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.